Face au cercle mouvant des spirales sans fin, l'esprit se déchire, captif d'un noir destin. L'hypnotiseur cruel, d'un regard insistant, plonge son sujet dans un gouffre écrasant. Ses mots sont des lames tranchant la volonté, éveillant des démons dans l'ombre de l'été. La conscience vacille, l'instant se fait crucial, et l'âme s'égare dans des brumes glaciales. Le corps se fige alors, pantin désarticulé, tandis que des murmures tissent un sort voilé. Les yeux ouverts s'éteignent, vitrifiés d'effroi, révélant l'emprise d'une invisible loi. Dans cet état étrange qui porte vers la limite, où les plus profondes convictions se délitent, les pensées se distordent, les souvenirs s'effacent, et la folie s'installe dans une étreinte vorace. Sous la voix du maître, la conscience s'éteint et l'être se perd dans un ailleurs ancien. Les paupières se ferment, lourdement, sans lutte, les pensées se figent avant l'heure de la chute. Des visages surgissent, hurlant dans le silence, et le sang jaillit net dans une étrange danse. Un sourire obscène fend des lèvres enragées, et des griffes poussent sur des mains ravagées. Chaque ordre murmuré forge une horreur nouvelle. L'esprit manipulé devient une chapelle, où des monstres dormants, aux dents ensanglantées, s'éveillent pour déchirer toute trace d'humanité. L'esclave, hypnotisé au bord du précipice, voit dans un noir miroir le reflet de ses vices. Son propre visage, déformé par la douleur, fixe son esprit brisé, tordu par la terreur. Quand enfin la lumière libère ses tourments, le corps se relève, là, vidé de tout moment. Mais au fond de son être, une ombre demeure, un fragment de mal pur, tapi dans sa noirceur.